Conga, beyond crypto. Będziemy włączali. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Słychać nas, czy nie? Dajcie znać, jeżeli będzie słychać. Ja będę tutaj starał się coś mówić. I jest, no to super. To zaczynamy. Łukaszu, jeszcze raz. Dostaliśmy informację, że wszystko jest ok, że wróciło do normy. Nie ma to jak małe zakłócenia na starcie. No to lecimy jeszcze raz. Dla przypomnienia, dziś jest wtorek, 20 sierpnia 2024 roku, a imieniny obchodzą, najważniejsza informacja zdaje się, Bernard, Samuel, Małgorzata, Maria i Leo Wigild. Drugi raz się łamię z tym imieniem, niesamowite jest, naprawdę. Pozdrawiamy Leo Wigildów. Za oknem około 20 stopni ciepła, słonecznie, cena KNG to $1,81, cena BTC to niespełna $61,000, obecny blok Bitcoina 857 582, a do halvingu pozostało 192 418 bloków, czyli około 1307 dni. A to jest 215 kwadrans z Kangą. Dajcie nam znać, jak nas widać, jak nas słychać. Mam nadzieję, że tym razem dobrze. I jak się macie i skąd nas oglądacie. I Łukaszu, tradycyjnie. Pytanie. Nie było suchara, bo tam się pojawiło, że ja już słyszałem ten suchar. Nie, jeszcze nie słyszałem. Nie było jeszcze suchara. Sama fryzjerka w lodówce. Wiem. O mamo, zapomniałem. Maszynkę, no właśnie. No, Łukaszu, zatem powiedz proszę, co dzieje się na rynku kryptowalut, ponieważ jak patrzę na moje wykresiki, widzę, że mniej więcej tydzień temu o tej samej porze cena Bitcoina oscylowała całkiem w podobnych granicach. No właśnie. Potem był dip i pojawia się kolejny kwadrans z Kangą, cena wzrosła. Co tutaj się wydarzyło? Musi być stała cena. Nie, wczoraj jeszcze widzieliśmy poziomy Bitcoina 58 000, nawet było trochę poniżej. Myślę, że sporo shortów było poustawianych, no i oczywiście poleciała szpila do góry, nawet na 62.
chyba 400, tak mi się wydaje, taki był szczyt. No i polikwidowały się shorty, było to wyraźnie widać na takim kaskadowym wzroście obrotów. Faktycznie Bitcoin znów pokazał wysoką zmienność. Wielu analityków mówiło, że będzie spadało, wielu analityków mówiło, że trwa konsolidacja. Ja jestem zdania, że teraz mamy okres wakacyjny i jeszcze trzeba być cierpliwym, chociaż faktem jest, że te wszystkie wskaźniki, które mówią o bullrunie, o tym banana zone i w ogóle, to są coraz większe i wskazują na przyszłe dynamiczne wzrosty, oby ich nie przegapić, oby nie przegiąć z tym czekaniem na spadki, bo jednak możemy tutaj troszeczkę się minąć z rynkiem. Bitcoin 60 800, ETH 2650. Mówienie w tej chwili, takie jest moje zdanie, mówienie w tej chwili o wskaźnikach, o średnich, kroczących i punktach oporu chyba jeszcze nie ma dużego sensu, bo jednak ta zmienność jest wysoka, raczej spowodowana tym, że i mamy wakacje i dużo jeszcze jest tematów, które nie do końca zostały rozwiązane, chociaż jak sobie popatrzymy na ETF-y, bo to jest szalenie ciekawe i chcę tutaj pokazać Wam, jak wyglądają ETF-y. No więc zacznijmy może od ETF-a eterowego. 3 dni ostatnie, czyli poniedziałek, piątek i czwartek spadki. Wyprzedaż, jak to zwykle z Grayscale'a, mamy dosyć dużą wyprzedaż. Co ciekawe, wczorajszy dzień był zerowy praktycznie, nigdzie nie było zakupów poza ETHW, no i oczywiście spadki w Grayscale'u, 13,5 miliona ubyło. To jest, myślę, całkiem pokazuje, że jednak sentyment na rynku nie wrócił do kupowania, chociaż o tym zaraz pogadamy. Na Bitcoinie za to odwrotnie, od 3 dni wzrosty. Można powiedzieć, że cały czas mamy przewagę zakupów nad sprzedażą. Wczorajszy dzień był zaskakujący o tyle, że na Grayscale'u było zero. Także to jest taka ciekawa informacja. Bardzo duże zakupy na BlackRocku, prawie 100 milionów, na Bitwise'ie wyprzedaż 25, łącznie mówimy o 62 milionach dolarów przyrostu. Ja powiem tak, skoro duzi kupują, to warto tutaj być z nimi, żeby nie uciec. I jeszcze krótkie podsumowanie wzrostów, bo myślę, że to też pokazuje nam ciekawą sytuację. Na liście 7-dniowych wzrostów, czyli od ostatniego kwadransu, Aave 33% zysku, Tron 14,5%, BNB prawie 9%, Toncoin prawie 9% również, no i na przykład Litecoin 8%. Co ciekawe, w pierwszych tych 20 najlepiej rosnących walut mamy Bitcoina, który może pochwalić się 2,6, także dużo walut ma wzrost, ale jeszcze więcej spadków. Rynek jest faktycznie zmienny w tej chwili bardzo. No, Bitcoin w obecnej hoście wypada całkiem pięknie, powiedziałbym, przynajmniej w porównaniu do pozostałych kryptowalut. No, altcoiny czasami mają bardzo wysokie wybicia, a potem bardzo, bardzo cierpią, naprawdę krwawią momentami, no później też mocno odreagowują z powrotem. Zobaczymy, czy hossa na altcoinach w tym wypadku też będzie miała miejsce. Ja tutaj akurat mam troszeczkę inne zdanie co do średnich kroczących, powiem szczerze, bo obserwuję bardzo mocno wykresy i średnie kroczące są akurat tym, co śledzę w tym momencie najbardziej, a do tego dojdziemy później, tam się coś pod nimi dzieje, ale o tym porozmawiamy tak mniej więcej pod koniec tego materiału. Niemniej jednak, no mamy sytuację, że napływy do Bitcoina na ETF-ach, jak wspomniałeś, są. No i pytanie, czy to może być powiązane z prognozami dotyczącymi stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, bo pojawiają się pewne sugestie, zerkam na statystyki, 22,5% ekonomistów przewiduje, że stopy procentowe zostaną obniżone o 0,5. No właśnie, ja nawet dzisiaj rano sobie robiłem krótką prasówkę, gdzieś tam mi mignęło, przyznaję, że dopiero po chwili się zastanowiłem, co tam padło i jak już się chciałem cofnąć, to już było mało czasu, że
podobno blisko 100% ekonomistów wieści obniżkę stóp procentowych. Oczywiście różne poziomy, 0,25, 0,5, są nawet tacy, co mówią 0,75. Ja przypomnę, jeden z czołowych ekonomistów, wyleciało mi oczywiście nazwisko profesora, który wykłada właśnie tematy związane z zarządzaniem polityką monetarną, mówił o tym, że jego zdaniem należy zwołać emergency meeting, czyli takie awaryjne spotkanie, na którym powinna być natychmiastowa obniżka o 0,75 i we wrześniu kolejna obniżka o 0,75. On tam nawet mówił chyba o 1,5%, także jakimś kosmicznej obniżce. No oczywiście, ja bym powiedział, ekonomia to nie jest nauka w rozumieniu ścisłym, to jest nauka społeczna i tutaj każdy może mieć swoją teorię, bardzo ciężko jest falsyfikować wiele teorii, chociaż kilka jest takich, które możemy uznać za naukowe, ale jednak to jest nauka społeczna, więc z nauką taką ścisłą no, ma mało wspólnego, ale uczymy się, patrzymy, ja mówię średnie kroczące, które? 50 i 200. Okay. Ale jeszcze wracam do tych stóp procentowych, bo to by było radykalne obniżenie stóp procentowych o 0,75 już teraz, kiedy najbliższy meeting, właśnie tak jak wspomniałeś, jest we wrześniu. No, banki centralne z natury nie powinny zaskakiwać, a przynajmniej nie bardzo, no, bo wtedy może zachwiać to troszeczkę ekonomią, w związku z czym niepewność jest najgorsza dla inwestorów, jest najgorsza, to prawda. Natomiast no, odczyty ostatniej inflacji, odczyty bezrobocia na rynku Stanów Zjednoczonych jasno pokazują, że jednak coś tam się dzieje. Mamy wzrost bezrobocia, mamy spadek inflacji, przynajmniej tej oficjalnej, bo ja coraz częściej tłumaczę znajomym, że to nieprawda, że inflacja w Stanach wynosi tam 2,5 czy 3,5%, to tak nie jest. Wystarczy popytać ludzi, którzy mieszkają w Stanach i zapytać, ile wydawali rok temu na obiad w restauracji, a ile wydają teraz. Różnice są kolosalne, no a zarobki aż tak nie rosną, także faktycznie te odczyty inflacji nie do końca są prawdziwe i myślę, że to jest jeden z powodów, dla którego Fed jednak nie obniżał do tej pory tych stóp, że miał świadomość tego, że te stopy procentowe muszą być trochę wyższe. No i oczywiście bardzo ważna sprawa, wybory są w listopadzie, więc jeżeli teraz obniżymy te stopy, no to ten efekt wzrostów, tego poczucia, że mamy zielono na rynkach, że jest cudownie i wspaniale, może do momentu wyborów się załamać i się okaże, że będziemy mieli czerwone, a to na pewno nie będzie z korzyścią dla bieżącej administracji. Zresztą znowu, możemy wrócić chwilkę jeszcze do wyborów, mamy panią Kamalę Harris, która od 30 dni nie udzieliła żadnego wywiadu ani odpowiedzi na pytania dziennikarzy, nie udzieliła. Było jedno pytanie, na które odpowiadała, ja muszę powiedzieć, że w ogóle nie rozumiałem tego, co mówiła. Cały czas powtarzała słowo return of investment, czyli zwrot z inwestycji, ale jakoś tak nie mogłem tego poskładać. Jeżeli ktoś to oglądał, to było chyba wczoraj albo przedwczoraj, złapali ją przy wchodzeniu do autobusu i udało się zadać jednemu dziennikarzowi to jedno pytanie. Jeżeli ktoś to oglądał, proszę niech napisze w komentarzach, o co w tej odpowiedzi chodziło, bo ja po prostu tego nie zrozumiałem. Czyli brzmi to bardziej jak marketing polityczny niż jak polityka, tak? No tam słuchałem, bo dlaczego oglądałem tą odpowiedź, no bo kilka osób na YouTubie posądzało panią Kamalę Harris o bycie pod wpływem i to się tak rozeszło. Ja nie sądzę, żeby to aż tak było, natomiast faktycznie nie zrozumiałem z tej odpowiedzi nic. Zastanawiam się, dlaczego jest chowana, dlaczego nie udziela odpowiedzi. Mam nadzieję, że z nią nie jest podobnie jak z Joe Bidenem, oczywiście w trochę innym wymiarze, no ale tak przy okazji Joe Biden znowu udał się na tygodniowe wakacje, czy tam 4-dniowe wakacje po raz kolejny. O, i jeszcze właśnie, Franek, dobrze zauważyłeś i wrócimy do tego pytania później, będę chciał wytłumaczyć, o co mi chodziło, chętnie podyskutujemy i wyjaśnię, o co mi chodzi, ale to później. Teraz wróćmy na chwilę jeszcze do Bitcoina. Powiedz, we wrześniu obniżka stóp procentowych, jak to wpłynie na Bitcoina?
Moim zdaniem korzystnie, zdecydowanie korzystnie. Mało tego, oprócz, no nie łudźmy się, obniżki stóp procentowych skutkują tym, że kapitał z obligacji płynie do akcji, w związku z czym aktywa ryzykowne również zyskują. Aktywa ryzykowne, czyli takie, które mają trochę niższą kapitalizację rynkową, czy nie tylko Bitcoin, ale ogólnie kryptowaluty mogą na tym znacząco zyskać. Mało tego, są pewne czynniki, które mówią dodatkowo o tym, że no, przesłanki do wzrostów są dosyć duże, ponieważ analitycy Goldman Sachs być może właśnie sugerując się tym, że faktycznie 100% analityków podaje, że obniżki stóp procentowych na pewno nastąpią, no, nie ma ku temu żadnych wątpliwości, przynajmniej z ich strony. Analitycy Goldman Sachs przewidują, że prognoza recesji właśnie spadnie jednak. Prognozowali 25% na to, że recesja będzie miała miejsce w tym roku. Obecnie prognozują, że będzie to najprawdopodobniej maksymalnie 20%. 20% szans na recesję. No, 2 odcinki temu, zdaje się, byłem tutaj z Kamilem, rozmawialiśmy o tym, ta prognoza została podniesiona, aktualnie jest obniżona, w związku z czym no, jest to byczy sygnał. Pytanie, czy ta recesja nie zostanie jakoś ukryta znowu dodrukiem i nie przeniesie się na następne lata, no bo jednak i tutaj trochę zaprzeczę temu, co powiedziałem wcześniej, prawa ekonomii są niezaprzeczalne. Jeżeli żyjemy z długu, no to kiedyś ten dług trzeba oddać i im dłużej zwlekamy, tym zwykle to się kończy gorzej. A ręka rynku jest niewidzialna, tak? Tak, no tutaj muszę powiedzieć, że ostatnio rozmawiałem z kilkoma osobami, które zajmują się oddłużaniem ludzi. Prowadzą takie firmy i muszę powiedzieć, że myślałem, że to jest jakiś marginalny problem, a tu się okazuje, że to jest jednak bardzo, bardzo duży problem osób niekoniecznie z tych nizin społecznych. W żadnym wypadku mówimy tutaj wręcz o średniej klasie kierowniczej albo takiej, no wydawałoby się ogarniętej, a oni po prostu biorą na przykład chwilówki, które ich zabijają i w pewnym momencie ktoś, kto zarabia 2-3-krotność średniej krajowej, czyli niemałe już pieniądze, tak, zarabiają i muszą płacić rat miesięcznie więcej niż zarabiają, takie im wychodzą. Na szczęście niektórzy potrafią im pomóc właśnie zbijając te wszystkie chwilówki i biorąc normalny kredyt i wtedy się okazuje, że można z długów wyjść. Bardzo ciekawa sprawa, ale to tylko pokazuje, jak mało wiemy jako społeczeństwo na temat ekonomii, na temat tego, jak pożyczać, kiedy pożyczać i na co pożyczać, co to są odsetki i jak szybko może dług rosnąć, jeżeli nie spłacamy go w terminie. Także temat rzeka. O tak, bardzo ubolewam, że w szkole podstawy przedsiębiorczości były takim krótkim epizodem i w zasadzie niczego nie wnosiły, a uczyły tego osoby, które w zasadzie z przedsiębiorczością miały niewiele wspólnego. Co do przedsiębiorczość, to już kurczę, to już byłoby high level, nie? Ale ja muszę powiedzieć, że jak patrzyłem na program z matematyki, to uczymy się o sinusach, kosinusach i różnych funkcjach trygonometrycznych, bardzo ważne, oczywiście, zgadzam się, że to jest ważne, ale ludzie kończący nawet liceum nie do końca rozumieją procenty. A uważam, że procent jest o wiele bardziej potrzebny w życiu codziennym niż te sinusy i kosinusy. To powinniśmy wiedzieć, co to jest procent składany, jak wyliczać, no bo to odpowiedź na pytanie, zapłaciłeś za jakąś rzecz 100 zł, było 20% VAT-u, czy tam 23% VAT-u w tej cenie, ile zapłaciłeś VAT-u, no to zdecydowana większość ludzi odpowiada 23 zł. Więc no niestety taką mamy szkołę, warto się douczać. To jest dobry moment, bo jak mówimy o tym, żeby się douczać, to musimy powiedzieć o naszej książce. Ja teraz pokazuję ją tutaj do tej kamery. Słuchajcie, Czas Bitcoina od narodzin do globalnej waluty. Książka, której jesteśmy patronem honorowym jako Kanga, w tej chwili do kupienia tylko na Kandze, w Kanga Shopie. Jeżeli płacicie Kanga Payem, to dodatkowa zniżka. Cena 50 zł nie jest wygórowana, a w mojej ocenie i nie tylko mojej, jest to pozycja obowiązkowa tuż obok standardu Bitcoina. To jest coś, co warto mieć. Ta książka, czyta się ją bardzo lekko. Dobra wakacyjna pozycja.
Takie jest moje zdanie, bo szansa standard Bitcoina to jest jednak książka troszeczkę cięższa, mająca dużo więcej takiego trudnego materiału. Czasami trzeba nawet przeczytać kilka fragmentów więcej niż raz, żeby wszystko zrozumieć. To się czyta znacznie łatwiej. Polecam każdemu, kto jeszcze ma wakacje przed sobą, wziąć na urlop i poczytać sobie na basenie w ramach relaksu. Zerkam jeszcze w komentarze, widzę tutaj Jankesa, który odwołuje się do tego, co powiedzieliśmy wcześniej. Jego zdaniem obniżka wyniesie 25 punktów bazowych, wyższy poziom byłby jawnym przyznaniem się do tego, że zaspali z obniżkami i przydusili gospodarkę. No trudno się z tym komentarzem nie zgodzić. Tak, bardzo dobra opinia. No ale pozostając w kwestii nieco politycznej, ale nawiązującej mocno do krypto, Donald Trump, jak myślisz, jakie ma zasoby krypto? No, wiem. Zgodnie z oświadczeniem chyba, jeżeli moje informacje są prawidłowe, ponad $1 milion ma w krypto, więc jest jakimś inwestorem, jak na zwykłego człowieka, całkiem sporym, jak na Trumpa, to jednak bądźmy tutaj uczciwi i powiedzmy, że to są nieistotne, drobne dla niego, więc nie jest to jakaś istotna inwestycja, ale ma, to prawda. Ale dywersyfikuje swoje dochody, no i analitycy Arkham Intelligence nawet zweryfikowali pewne informacje i dochodzą do wniosku, że może to być nawet $3,6 miliona i z samych NFT Trump zarobił osobno, to jest, liczymy tutaj osobno, bo te $3,6 miliona to jest tylko i wyłącznie w Etherze, natomiast z NFT zarobił podobno ponad $7,15 miliona, więc całkiem pokaźna suma i widać, że ten sposób zarobków chyba mu się spodobał, bo już planuje wypuszczenie czy tam fingowanie swoim nazwiskiem kolejnej kolekcji. No, więc jest to ciekawy. Ja myślę, że jemu to pokazało, to był jeden z elementów, który pokazał Trumpowi, że coś tam jednak w tym krypto jest, że to nie jest taki scam, że to nie jest takie coś negatywnego. Zarzuca się mu, że on kiedyś był przeciwny, a teraz jest pro. Ja muszę powiedzieć, że to wymaga pewnej odwagi, żeby polityk zmienił w tak jawny sposób zdanie, bo większość polityków udaje, że wcale zdania nie zmieniła i oni zawsze jacyś tam byli, a on tutaj mówi tak, z jednej strony podtrzymuje to, co mówił wtedy, to znaczy mówi, dla niego dolar jest najważniejszy, ale z drugiej strony mówi tak, Bitcoin to jednak jest coś wartościowego i nie należy go pomijać. Zresztą tak samo jak na przykład zdanie zmienił szef BlackRocka, tak, który też w wywiadach wielokrotnie już mówił, ale on to robi, no nie jest politykiem, więc ma prawo może łatwiej zmienić to zdanie, nikt mu tego nie będzie wypominał, że jednak uważa, że Bitcoin jest legit, czyli jest taki czymś dobrym, silnym i to nie jest tak, że to jest scam czy jakaś piramida. No, myślę, że tak mówi, bo sporo na tym zarobił, więc ciężko mówić inaczej. Słuchajcie, widzę właśnie, że ogląda nas ponad 200 osób, a mamy tylko i wyłącznie 54 lajki. Słuchajcie, jeżeli zwiększymy ilość tych lajków o 100, to może zrobimy na koniec tego materiału analizę techniczną połączoną z czymś specjalnym, a tym czymś specjalnym będą FireCharts. Łukaszu, nie wiem, czy miałeś już do czynienia z FireCharts? No, ja powiem tak, FireCharts to jest coś dla mnie zupełnie nowego, nie analizowałem tego typu wykresów. Patrzyłem na inne wykresy, ale o nich może też później powiemy, natomiast jestem bardzo ciekawy tej analizy, więc słuchajcie, łapki w górę, bo nie będzie tej analizy, a ja bym chciał się dowiedzieć już teraz. Osiągnijmy poziom 150 łapek w górę i zrobimy analizę. Będzie to bardzo połączona fajnie. Analiza techniczna zestawiona z FireCharts i zobaczymy, czy to, co jest na jednych wykresach, pokrywa się z tym, co jest na drugich. Mówię to w szczególności do tych, którzy nie oglądali Kanga Trends, bo na Kanga Trends, czyli naszym nowym programie analitycznym, który ma za sobą 4 odcinki, 5 wypuścimy jutro, prezentuję właśnie analizę techniczną. Tak, techniczną, on-chain i właśnie FireCharts, które wleciały właśnie tydzień temu, więc jutro drugi odcinek z FireCharts
Przekonajcie się, jakie to jest fantastyczne narzędzie. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, dajcie łapki teraz, to zrobimy taką samą analizę na żywca. To jedna z ciekawych rzeczy dotycząca tych filmów, przynajmniej to jest mój wniosek z tego, jak oglądałem, to nie są filmy, które przydają się tylko tu i teraz, czyli nie jest tak, że przeszłe odcinki nie należy oglądać, bo nic tam nie będzie, bo to już jest historia, tylko właśnie informacje, które tam są podawane, warto sobie przyswoić, więc zachęcamy do tego, żebyście obejrzeli nawet te odcinki przeszłe, bo one mają sporo wiedzy i warto się z tym osłuchać, obyć i poczuć klimat, no oswoić się przede wszystkim, nie? Bo to czasami jak oglądam jakichś analityków, jak oni zaczynają coś mówić, to mam wrażenie, że ja się czuję tak jak niektórzy moi znajomi, gdy ja się okaże, że w pokoju czy na spotkaniu jest jeszcze drugi informatyk i zaczynamy o czymś rozmawiać i w tym momencie ludzie tak patrzą na nas z lekko otwartymi oczami i mówią, że rozumieją tylko i, że, przy, na, pod, a reszta to tak jakoś nie bardzo. Przyznam szczerze, że moja przygoda z analizą techniczną wyglądała całkiem podobnie. Warto na początek opatrzyć się z analizami, ponieważ jeżeli sięgniemy po jakąkolwiek literaturę albo sięgniemy po, no tak, przede wszystkim literaturę, jeżeli sięgniemy do wykresu, to też tam możemy się zacząć na nim coś bawić i zacząć go poznawać, ale mimo wszystko warto pooglądać analizę wcześniej, zanim zaczniemy się jej fachowo uczyć, ponieważ to zmienia sposób postrzegania i ułatwia rozumienie. No a jeżeli chcecie się uczyć analizy technicznej, no to pamiętajcie o tym, tak jak z Iwo wspomnieliśmy na ostatnim No Comment, już niebawem, bo w październiku bieżącego roku wystartuje kurs na Kanga University, który właśnie analizie technicznej będzie poświęcony. Także zachęcamy bardzo serdecznie. To, czego nie rozumiecie z Kanga Trends, nic się nie martwcie, wszystko będzie wyjaśnione, a i tak staram się to na bieżąco wyjaśniać. Nie wszystko naraz wam pakować, więc naprawdę z czasem dowiecie się wszystkiego, ale jak już jesteśmy przy No Comment, muszę coś sprostować. Popełniłem gigantyczne faux pas. Co się stało? I zostało mi to wypomniane w komentarzach, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Rozmawialiśmy o ETF-ach na MicroStrategy, no i moje źródło podało, że ETF-y będą miały longa X175, co jest wielkim błędem, ponieważ jest to X1,75. Dziękuję za waszą aktywność w komentarzach i słusznie, że mnie poprawiliście. Przyznaję się do błędu, biję się w piersi. Okej, bardzo dobrze, a teraz może na chwilkę porozmawiać na temat kolorków, bo to jest temat, który o dziwo wywołał wielką burzę. Też swego rodzaju fire charts. Też swego rodzaju fire charts, tak. Otóż pozwoliłem sobie tydzień temu powiedzieć, że w pewnym sensie uważam, że jesteśmy poddawani manipulacji związanej z kolorowaniem map pokazujących temperatury powietrza. Z jednej strony mówiłem o tym, że te kolory są nieadekwatne, raczej służą straszeniu, a z drugiej strony mówiłem, że te kolory się zmieniają. No i teraz muszę powiedzieć tak, znalazłem bardzo mało informacji, które pokazywały rzeczywiste mapy z lat poprzednich. Nie mówię z zeszłego roku czy sprzed 10 lat, tylko mówię na przykład z lat 80. albo 70. zeszłego wieku. To brzmi strasznie. Nie mogłem dotrzeć do tego typu informacji, natomiast na pewno dotarłem do informacji pokazujących kolory. No i teraz możemy się chwilkę zastanowić i powiem, co według mnie jest najistotniejszą sprawą w tych kolorach. Otóż mapy koloruje się od, nazwijmy to, ciemnofioletowego, czyli takiego bardzo zimnego koloru, przez jasno-niebieski, zielony, żółty, pomarańczowy, czerwony, aż do takiego ciemnobrązowego, prawie że czarnego koloru, który ma reprezentować najwyższą temperaturę. No i teraz dla mnie, jak myślę o tego typu kolorowaniu map, to myślę przede wszystkim o odbiorze tych mapy. Zastanawiałem się, jak to powinno być. No i w mojej ocenie w sposób naturalny kolor zielony kojarzy nam się z czymś miłym, przyjemnym i właściwym, w związku z czym kolor zielony powinien reprezentować tą temperaturę, która dla człowieka jest optymalna. A tą temperaturą, pytałem wiele osób, są okolice 20 stopni, 22, 23, niektórzy mówią nawet 24, 5, to już może być troszeczkę ciepło, ale 21, 22 to jest ta temperatura, w której czujemy się dosyć dobrze. Nam jest przyjemnie, nie musimy ubierać kurtek, możemy chodzić częściowo odkryci, jest nam przyjemniej. To jest ten kolor zielony dla mnie. No i szukałem takich ładnych
diagramów, które by pokazywały, jak te kolory by się rozkładały, no i znalazłem. I teraz chcę wam pokazać, jak według mnie powinny wyglądać takie kolory. I tutaj proszę bardzo, możecie zobaczyć temperatura około 20 stopni Celsjusza, to jest ten nice, to jest to przyjemna temperatura, 25 to już jest ciepło, to już może nie, dla niektórych może nie być aż tak bardzo przyjemny, ale cały czas jest to dobra. Przy temperaturze do 30 stopni zaczyna być nam już gorąco. No powyżej 30-35 to już jest po prostu bardzo, bardzo gorąco. No powyżej 40, jak dochodzi do 40 to jest już no, niebezpiecznie, tak? Zdecydowanie niebezpiecznie, chociaż tutaj dużo jeszcze zależy od wilgotności. Ja miałem okazję być teraz niedawno w Neapolu, gdzie było 34-35 stopni i muszę powiedzieć, że to było po prostu gorąco. Nie było niebezpiecznie, nie było strasznie. Może nie grałbym wtedy w siatkówkę albo w piłkę na otwartym powietrzu, ale przyjemna temperatura, żeby poleżeć na plaży, więc całkiem fajnie. No i tak samo w drugą stronę schodzimy 15 stopni, to już jest tak chłodnawo, musimy coś ubrać na siebie, już nie jest przyjemnie, 10 stopni to już jest tak. No jak jest 10 stopni na dworzu, to trzeba coś ubrać, nie? Takiego zdecydowanie ciepłego, 5 stopni to już jest zimno, 0, już mówimy o mrozie, no i stopniowo coraz większy mróz. No i te kolorki mi pasują. To jest to, co uważam, że powinno być używane, natomiast okazuje się, że niestety jest troszeczkę inaczej. Teraz wam pokażę, jak wygląda taka mapka na przykład dla Polski. To randomowa mapka z IMGW. Średnie temperatury w Polsce w 2017 roku, zaraz zobaczymy. Proszę bardzo, zobaczcie sami, co my tutaj mamy. Otóż okazuje się, że kolor zielony to jest temperatura 10 stopni. A ja bym powiedział, że zielony to jednak powinno być 20, no wtedy ta mapka wyglądałaby zupełnie inaczej, bo by się okazało, że średnie temperatury letnie w Polsce są tymi właściwymi temperaturami przyjemnymi, ta mapka nie wyglądałaby przerażająco i o to mi chodziło. Nie chcę mówić, żeby to jest moja subiektywna ocena, Franek pisze. Oczywiście, że tak, wszystko co mówimy to jest subiektywna ocena, natomiast na pewno nikt nie zaprzeczy temu, że 10 stopni albo 5 stopni to nie jest temperatura przyjemna. To jest po prostu chłodno i to nie jest coś, co powinno być pokazane kolorem zielonym i tak mi się wydaje, że to jest niewłaściwe, a pokazywanie temperatury 17 stopni kolorem pomarańczowym jest po prostu niewłaściwe i w jakimś stopniu czuję się tutaj zmanipulowany. Także tyle, jeśli chodzi o... No trochę się to pokrywa z taką mapek. bieżącą narracją, którą mamy aktualnie w mediach, prawda? W związku z czym faktycznie manipulacją można to w zupełności nazwać. Żeby było jasne, nie uważam, że klimat się nie zmienia. Klimat się zmienia, ale taka jest natura wszystkich rzeczy. Rzeczy się zmieniają. Zmienia się temperatura, zmienia się, nie wiem, zalesienie, zmienia się poziom wody. Wszystko jest zmienne i nie mamy możliwości utrzymania stanu stałego. To nie jest nic dobrego. Pogoda na Ziemi zmieniała się cały czas i chyba nikt temu nie zaprzeczy, także to jest okej. Klimat teraz też się zmienia. Możemy dyskutować na temat tego, jak człowiek wpływa na te zmiany klimatu, no ale to jest zupełnie inna dyskusja. Jeszcze sobie zerkam w komentarze. Adam tutaj pisze, że 7 łapek brakuje do 100. Do 150 dążymy. 100 musimy uzyskać od momentu, w którym byliśmy wcześniej, więc jeszcze troszeczkę. Dobra. Jeszcze jedna ciekawa informacja, bo przygotowałem sobie tutaj również takie mapki i chcę wam pokazać te informacje. Mam nadzieję, że mi się uda to szybko odnaleźć. Tak, tu mam tweety, mam 2 ciekawe tweety, którymi chciałbym się z wami podzielić. Jeden tweet, który pokazuje słynnego pana 100, Mr. 100, który, uwaga, dalej kupuje, ale nawet intensywniej niż do tej pory, bo tutaj możecie zobaczyć sobie tego tweeta. 19 sierpnia wyśle wydobyto bitcoinów? 450. Ile bitcoinów kupił pan Mr. 100? Nawet nie strzelę. 500. Wow. 500 bitcoinów kupił, tutaj widzicie z 19 kupował 102, 101, 101, 101, 101. Łącznie kupił ponad 500 bitcoinów. No,
jak ktoś tak kupuje intensywnie, bardzo, bardzo ciekawe DCA, kupowanie systematyczne tych bitcoinów. No a teraz jeszcze jeden bardzo ciekawy news dla mnie, który wyszperałem. Otóż okazuje się, że 60% największych funduszy amerykańskich hedgingowych trzyma bitcoinowe ETF-y. I tutaj macie 25 największych tych funduszy i zobaczcie, nikt nie sprzedał w drugim kwartale. Wszyscy co najwyżej kupowali. I to niemałe, czasami niemałe ilości. No, olbrzymie fundusze, to jeden, jak widzicie, w tej chwili posiada czy na koniec drugiego kwartału posiadał ponad 27 000 bitcoinów, w drugim kwartale dokupił 1500, także mamy tutaj ciekawą sytuację, jeżeli fundusze hedgingowe kupują bitcoiny, no to może my również powinniśmy o tym pomyśleć. Swoją drogą... No jest to też temat dzisiejszego odcinka. No, kupowanie bitcoinów. Fundusze, banki i no tak, to co się dzieje na amerykańskim rynku ETF, bo Bloomberg podaje takie informacje i to jest bardzo ciekawe, że aż 1950 instytucji w Stanach Zjednoczonych zainwestowało w Bitcoin ETF na przestrzeni ostatniego półrocza, w zasadzie odkąd Bitcoin został uruchomiony. W zasadzie to są dane z pierwszego i z drugiego kwartału, z czego w drugim kwartale są dane na podstawie wniosków 13F składanych do SEC, więc sądzę, że są całkiem wiarygodne. Bloomberg je wyciąga na wierzch i mówi, że w drugim kwartale bieżącego roku liczba tych funduszy, czy tam instytucji inwestujących w Bitcoina ETF-owego wyniosła 701. Dużo? No, bardzo dużo. Według mnie bardzo, chociaż znowu trzeba pamiętać, że ta skala, w jakiej te fundusze wchodzą, nie jest jeszcze taka pełna. To jest tak jak właśnie możemy mówić o Trumpie, który ma 3 miliony czy milion 3 miliony z kawałkiem, tak? 3,6 w Etherze. Tak. W Etherze. No to dla niego nie są jakieś bardzo istotne środki, on nie jest all in w żadnym wypadku, no ale pokazuje, że może mieć dobre wyczucie, skoro wchodzi, ryzykuje. Całkiem dobry, w mojej ocenie dobry ruch. No, mówi się, że dobrą praktyką w przypadku funduszy hedgingowych i wszelkich innych inwestycyjnych jest posiadanie ekspozycji na kryptowaluty rzędu 0,5%. Aczkolwiek dążenia są do tego, aby te fundusze wynosiły aż 2%. No ja słyszałem, że nawet bodajże Van Eck chyba w swoim takim raporcie, to on zachęcał konserwatywnych inwestorów do 1-2% swojego portfolio w krypto. Konserwatywnych, więc myślę, że 5, nawet więcej procent dla tych, którzy mają większy apetyt na ryzyko. Ja osobiście uważam, że jednak krypto jest dla mnie najważniejszym aktywem i tutaj nie ukrywam, że to jest to, w co inwestuję zdecydowaną większość swoich środków. Chciałem jeszcze coś powiedzieć na temat Kangi, bo pojawiło się tam kilka pytań o Kandze, czy będzie XRP na Kandze i inne tego typu. To chcę powiedzieć, że XRP nie dzisiaj, ale dzisiaj wchodzi. Mamy Internet Computer ICP, to jest nowy blockchain, listing dzisiaj i notowanie do USDT. Będziemy mieli, a jutro mamy bardzo ciekawy projekt Mantle MNT, będzie listowany do USDT. Również ciekawy projekt, ciekawy koncept. Zachęcam do tego, żeby przeczytać o tych projektach i rozważyć ewentualny udział w rynku, bo faktycznie te projekty mi się przynajmniej osobiście podobają, chociaż tak jak zawsze mówię, nie zachęcam nikogo. No i nowe IEO na Kandze już 23, czyli gdzie mamy wtorek, Piątek? Piątek, dobrze liczę, nie? W piątek mamy nową platformę do emitowania memcoinów na Bejzie, więc również projekt w tej chwili na fali. Zachęcam do zapoznania się z tematem i jeżeli będziecie uważali, że to coś dobrego, no to będziecie mogli właśnie na Kandze zainwestować, a już niedługo, bardzo ciekawe, prawdopodobnie będzie ICO, chyba za 2 tygodnie. No bądźcie z nami, śledźcie
I to jest dobry moment, żeby dać łapkę w górę. Oczywiście, żeby była analiza techniczna, ale kliknąć subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie ominął Was żaden film, bo YouTube nas powiedzmy nie przepada za nami, mocno nas tutaj zbija we wszelkich wynikach, a takie kliknięcie w dzwoneczek pozwala Wam uniknąć tego i pokazuje też, że może więcej osób jest zainteresowanych, a w związku z czym YouTube musi jakoś tam na to reagować, także zachęcamy, bo będzie ciekawy projekt, naprawdę wyjątkowa rzecz. Ja tylko powiem, że w to zaangażowane również jest Gala Games, ale nic więcej nie będę mówił. Tak, subów mamy 12,8 tysiąca, w związku z czym liczymy na to, że podbijecie tą wartość, dobijemy do 13 tysięcy już niedługo. Patrzę na jeszcze łapek w górę, mamy 123, to jeszcze brakuje nam 27 do tego, żebyśmy zrobili analizę techniczną i fire charts, przypominam, porównawczą. No a jeszcze wracając do ETF-ów, 4%. 4% to jest wartość ETF-owa, Bitcoina, jaką posiadają instytucje z całkowitej podaży tej kryptowaluty. No to już zaczyna być istotna wartość, nie? Tak, tutaj czujemy chyba już pomału, że zasady gry się pomału zmieniają. No to jest to niebezpieczeństwo, na które wielu wskazuje, że jeżeli ETF-y będą posiadały bardzo dużo bitcoinów, mogą zacząć w pewnym sensie manipulować nie tyle rynkiem nawet, ile samym bitcoinem. Mogą wprowadzić różnego rodzaju restrykcje, mogą być wprowadzone te ograniczenia w obrocie. No, nie jestem przekonany, czy tak będzie. Nie czuję tego aż tak bardzo jak na przykład Sławek, który bardzo mocno tutaj się martwi tym problemem. Ja na razie jeszcze nie, chociaż rozumiem obawy i bardzo możliwe, że nie doceniam przeciwnika, bo jednak tutaj może się okazać, że ten przeciwnik jest jednak sprytniejszy niż mi się wydaje. Bardzo byczo i korzystnie, krótkoterminowo z pewnością, długoterminowo, no to się okaże, można tak powiedzieć. No ale pozostając w temacie ETF-ów, Hashdex Nasdaq Crypto Index ETF. Nadchodzi być może taki projekt, czy on będzie miał miejsce, czy nie, jeszcze nie wiadomo, natomiast już przymierzają się pewne instytucje do tego, aby złożyć odpowiednie wnioski, no i on miałby śledzić Nasdaq Crypto Index, aby dawać ekspozycję już nie tylko na Bitcoina, nie tylko na Ether, ale także na koszyk połączony, który byłby również z altcoinami. No pytanie, czy coś takiego na rynku faktycznie może się zadziać, jeżeli tak, bo chyba obaj jesteśmy zdania, że jak najbardziej, no właśnie kiedy? No ja myślę, że chyba powinno się pojawić więcej różnych krypto, bo na razie mamy 2, Bitcoina i Ethereum. Jak się pojawi trzeci, może czwarty, to wtedy taki indeks będzie według mnie miał większy sens. Nie? Teraz chyba jeszcze nie, natomiast na pewno wpłynie to na swego rodzaju adopcję, chociaż znowu rynki krypto, patrzę sobie w tej chwili w całkowitą kapitalizację rynków krypto, no to jeszcze nie jest, to nie jest jeszcze ten przedział, to jest 2 biliony, tysiące, miliony, miliardy, biliony, 2 biliony dolarów, tak, po polsku mówiąc, to nie jest jeszcze bardzo duża kwota. Tak, ta wartość powinna urosnąć, myślę, 10-krotnie. Wtedy będziemy jako rynek krypto bardziej istotnym klockiem w tej całej układance finansowej. To, co mamy teraz, jest jeszcze za mało, ale to tylko pokazuje, o ile muszą wzrosnąć krypto, tak? O ile musi, a na pewno wzrośnie, bo jednak ten kapitał, który jest wkładany, to jest potężny kapitał i on musi jakoś wpłynąć na Bitcoina. Tutaj znowu ciekawy wykres widziałem dzisiaj rano na Glassnode pokazujący zapasy bitcoinów na giełdach. No i to jest po prostu, zaczyna być coraz dziwniej, bo naprawdę ubywa bardzo mocno, a cena nie idzie, jakoś nie chce urosnąć, w związku z czym tutaj Mt. w końcu rozdał. Ostatnia partia poszła, tak? W zeszłym tygodniu, czy w poniedziałek chyba ostatnia partia poszła. Niemcy sprzedali, teraz pewnie płaczą. Amerykanie też trochę sprzedali bitcoinów. Inne jakieś większe sprzedaże też się pojawiały, no więc rynek to wchłonął, można powiedzieć, i nic złego się nie stało. Mamy po prostu konsolidację przedłużającą się, do tego wakacje.
Jak myślisz, kiedy będzie zmiana trendu? No, zasadniczo rynek, patrząc przez pryzmat cykliczności, charakteryzuje się tym, że po halvingu są 3 miesiące stagnacji i wystrzał. No, ten czas stagnacji nam się troszeczkę przedłuża. To jest taka troszeczkę niespodzianka. Niemniej jednak wiele wskazuje na to, że jednak rynek pójdzie do góry i to moim zdaniem zdecydowanie, przynajmniej jeżeli chodzi o Bitcoina, sądzę, że z Ethereum będzie zdecydowanie tak samo. Natomiast co ciekawe, przytoczyłeś rezerwy Bitcoina na giełdach. To jest wykres, który nawet przytaczałem na Kanga Trends, czyli na naszej analizie rynku krypto w minioną środę i zestawiłem go jednocześnie z rezerwami stablecoinów USDT i USDC. I się okazuje, że Bitcoina ilość stale spada, USDT i USDC ilość na giełdach stale rośnie, w związku z czym są to bardzo mocne dwa czynniki, które wskazują na to, że popyt narasta. No bo jeżeli przybywa stablecoinów na giełdach, no to one nie są tam po to, żeby je trzymać, tylko po to, żeby dokonywać zakupów. Więc w tym samym czasie ilość Bitcoina ubywająca to jest taka bycza dywergencja, bym powiedział. Bycza dywergencja, która skutkować będzie na pewno tym, że cena wzrośnie. Chociaż nie jest to porada inwestycyjna. Tak, tutaj zwracam uwagę na to, że często pojawia się ten problem. Jesteśmy, że tak powiem, urobieni w krypto, mamy kupione to krypto, no i co teraz robić w takiej sytuacji, jaka jest teraz, czyli gdy mamy typową konsolidację, no to tutaj bardzo ciekawym rozwiązaniem jest ten temat związany z pożyczką, tak? Czyli zastawienie krypto, wzięcie pożyczki w USDT czy w złotówkach i dokupienie trochę krypto. Jest to jedno z rozwiązań, które dla tych, co mają wysoki apetyt na ryzyko, daje ciekawe możliwości. Oczywiście nigdy nie zostawiamy wszystkiego, raczej zostawiamy spory margines, ale dzięki temu możemy nawet w bardzo bezpieczny sposób zwiększyć swoje zasoby bitcoinów znacznie lepiej niż tylko je stejkując, ale to jest już dla odważnych. Ja tłumaczyłem to rozwiązanie na którymś z poprzednich no comment. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zachęcam do obejrzenia. Dobrze, jeszcze zerkam na ilość łapek, mamy ich 140, więc brakuje jeszcze 10 szybkich łapek i zrobimy analizę. I teraz tutaj mamy o spekulacji, chodzi o, Adam pyta się, czekaj, patrzę, czy to jest to, o czym ktoś mnie tutaj pytał, ciągle o tego proroka, mam tutaj, Paweł Roszkowski pyta się, skąd wiemy, że film proroka został zmanipulowany i najpierw, ja powiem tak, szczegółów dokładnych nie znam, mam tylko informacje następujące. Film został zdeployowany jako prywatny, a potem odprywatniony w momencie już po zamachu, a jak film jest prywatny, to można go edytować i nie ma tutaj jakiegoś ukrytego drugiego dna. Czy widać, czy film był edytowany, czy nie, tego nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, bo nie jestem takim wielkim specjalistą. Tutaj raczej oparłem się o specjalistów, którzy mi mówili, że ten film został w ten sposób zmanipulowany, ale jeżeli macie inne pomysły albo wiecie, jak to można sprawdzić, to napiszcie nam w komentarzach. Dużo się mówi w krypto na temat tokenizacji nieruchomości. Bardzo dużo. Miałem nawet ostatnio kilka takich bardzo ciekawych rozmów tutaj w Polsce z różnymi osobami, które chcą przeprowadzić taką tokenizację. Temat duży. A pomyślałbyś, Łukaszu, o tokenizacji kaplicy? Słyszałem o tym kościele, tak? Tak, Colorado House of Prayer tokenizowało swoją kaplicę, aby kupić budynek za $2,5 miliona. Niesamowita ciekawostka, ale jak widać przyjmuje się w każdym świecie. Pastor, jak sam przyznaje, doznał objawienia. Siła wyższa podpowiedziała mu, że należy to zrobić. I proszę. Nie będę tego może wnikliwie komentował, natomiast ja uważam osobiście temat tokenizacji nieruchomości za coś naprawdę interesującego, dające możliwość nam, zwykłym szarym ludziom, w pewnym sensie otworzenia sobie ekspozycji na rynek nieruchomości. Szczególnie teraz, bo to jest o tyle ciekawe, że te nieruchomości chyba czeka jakaś większa zapaść i będzie potrzebne, czy też będzie dużo możliwości inwestycyjnych, a nie każdy dysponuje olbrzymimi zapasami gotówki, żeby móc wejść w taki rynek, no bo żeby kupić nieruchomość, trzeba jednak dysponować dużymi kwotami, a tutaj tokenizacja otwiera
bardzo prosty mechanizm. Dajcie znać w komentarzach, czy taki temat tokenizacji nieruchomości, na przykład oparty o rozwiązanie typu emitowany jest token i ten token pokrywa 100% wartości na przykład jakiegoś biurowca, a potem firma zarządzająca tym biurowcem skupuje tokeny na przykład z rynku po cenie rynkowej, wydając na to 50% przychodów z czynszu najmu. Drugie 50% wypłaca tym, którzy zdecydowali się zamrozić swoje tokeny na stakingach, czyli nie działać na rynku. To jest bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie. Tutaj dyskutowałem już z kilkoma osobami, nawet z jednym ekonomistą, który na początku bardzo tak nieprzyjaźnie na ten temat patrzył, ale po paru tygodniach od rozmowy wrócił do mnie i mówi, że to faktycznie wygląda bardzo, bardzo interesująco, daje duży potencjał. No ale na razie jeszcze nikomu się nie udało dobrze stokenizować nieruchomości, a Dokładnie wydawałoby tak się, że to takie proste. Tymczasem ilość łapek przebiła 150, a nasz czas antenowy w ogóle wynosi już 50 minut, także rozgadaliśmy się jak praktycznie za każdym razem. W takim razie przechodzimy do analizy. Jeżeli mogę, to zajmę teraz czas antenowy, podzielę się moim screenem, podzielę się 2 screenami. Najpierw będzie to analiza techniczna. Powiedz mi tylko, Łukaszu, czy wszystko dobrze widać? Widać, tak. Wszystko dobrze widać i pierwsze co, odwołam się właśnie do średnich kroczących. Dlaczego biorę je pod uwagę i dlaczego w mojej ocenie są obecnie bardzo istotne? No, wyświetlają nam się teraz tutaj 3. Jedną zlikwiduję tą żółtą, jest to studniowa średnia krocząca i w tym momencie nie jest nam ona potrzebna. Niemniej mamy 2. Czerwona linia, 50 średnia krocząca i zielona linia, 200 średnia krocząca. Jesteśmy po niedźwiedzim krzyżu, ale to pozostawiamy sobie w tym momencie na boku. Przyjrzyjmy się, jak pięknie 50 stawia opór. Mamy regularne odbicia idealnie od 50, która w tym wypadku, no nawet dzisiaj dotknęliśmy właśnie 50 na poziomie niespełna $61,5 tysiąca. Zestawiam sobie zazwyczaj średnie kroczące jeszcze z innymi wskaźnikami. No tutaj widzę RSI. RSI to jest bardzo ważny wskaźnik, który mówi nam o tym, czy jesteśmy aktualnie w strefie byków czy niedźwiedzi i widzimy, że poniżej poziomu 50, a jesteśmy na poziomie 50, no trwa walka. Tutaj to jest strefa niedźwiedzi, tu jest strefa byków. Powyżej 50 jest strefa byków, więc jeżeli będziemy mieli tutaj skuteczne przebicie i tym samym przebicie 50-dniowej średniej kroczącej, są szanse na to, abyśmy wybili wyżej. Porównuję to jeszcze z czasem zamierzchłym. Mam tutaj taki okres, proszę bardzo, czyli rokiem 2023, gdzie mieliśmy bardzo podobną sytuację. Niedźwiedzi krzyż, który w tym wypadku wyznaczył lokalne dno, które skutkowało odbiciem, późniejszym podróżowaniem pod 50 średnią kroczącą, przebicie jej, podróżowanie pomiędzy 50 i 200, przebicie i późniejsze wybicie ku górze. RSI zachowywało się tutaj troszeczkę inaczej, niemniej sytuacja jest bardzo tożsama. Jesteśmy, no tak jak wspomnieliśmy wcześniej, w takim okresie konsolidacji. Myślę, że ta konsolidacja będzie skutkowała dalszym wybiciem ku górze. No warto tutaj obserwować też poziomy niższe, nie łudźmy się. No, nawet w tym momencie, jeżeli już mówiliśmy o fire charts, do których za chwilę przejdziemy, zwróćmy sobie uwagę na 3 poziomy. I pierwszym poziomem jest ten szczyt, który tutaj wyznaczamy w okolicach $70 tysięcy. Zapamiętajmy tą liczbę. Drugim poziomem, najniższy, 49 600, powiedzmy 50 okolice, no i 50 średnia krocząca, czyli 61 z lekkim okładem. I teraz pozwólcie, że przełączę się na inny screen. Jeszcze sekundkę. Bo tym sposobem właśnie przejdziemy do fire charts. To, co tutaj widzimy, widzimy, tak? To są fire charts. I to są bardzo ciekawe wykresy, które mówią nam o tym, jakie jest aktualne zestawienie order booka na największych giełdach na świecie. I to, co w tym momencie widzimy, im jaśniejsze obszary, tym bardziej interesujące. To są coraz wyższe wolumeny. Tutaj jest słupek wolumenowy po naszej lewej stronie. Im te wolumeny są wyższe, tym wiemy, że tutaj tych zleceń oczywiście jest więcej. Niebieska linia wyznacza nam cenę Bitcoina. Linie powyżej to są linie podażowe. Wszystkie te poziome linie to są linie podażowe, wszystkie poziome linie poniżej ceny to są linie popytowe. I to, co obserwujemy w tym momencie, no to
mamy tutaj obok ceny dosyć wysokie wolumeny na około 15 milionów dolarów i stanowią one, no i tutaj troszeczkę wyżej mamy nawet 25, są to wolumeny sprzedażowe. Widzimy, że ta linia się pojawiła i idealnie pokrywa nam się z 50 średnią kroczącą. Bardzo ładnie się pokrywa. W późniejszym czasie te linie ciemnieją, idąc do góry aż do 70. To, że ciemnieją, oznacza, że te wolumeny sprzedażowe w tym obszarze są znacząco mniejsze. No i mamy 70 000, na którym mamy bardzo wysokie wolumeny sprzedażowe. Postaram się to jeszcze jakoś, chyba się nie uda przybliżyć w tym momencie. No nie przybliżę jednak. W każdym razie widzimy tutaj bardzo wysokie wolumeny sprzedażowe wynoszące nawet 53,75 miliona dolarów w Bitcoinie oczywiście. Więc widzimy, że na poziomie 70, czyli na lokalnym szczycie, który przed chwilą wskazaliśmy na wykresie technicznym, no, mamy potencjalny wysoki opór. Oczywiście to, że ta strefa tutaj się pojawia, nie oznacza, że Bitcoin musi do niej dojść i jej nie przebije. To może się okazać, że to będzie taki rug pull na przykład, tylko w górę, że zostanie to wyciągnięte, a potem cena poszybuje w górę. W związku z tym zachęcam oczywiście w tym wypadku do naszego programu Kanga Trends, bo tam aktualizacje będą na bieżąco co tydzień. W każdym razie zerkamy jeszcze niżej, bo wskazałem też poziom 50 000 dolarów. No i proszę bardzo, 50 000 dolarów jest tutaj, na tym naszym wykresie i tutaj ponownie widzimy bardzo silne wolumeny zakupowe, w związku z czym analiza techniczna przepięknie pokrywa nam się z Fire Charts, czyli z tym, jak wygląda księga zleceń na giełdach kryptowalutowych. Tyle ode mnie. Słuchajcie, o więcej jak interpretować te Fire Charts, to odsyłam do poprzedniego odcinka Kanga Trends, na którym Łukasz tłumaczy dokładnie to, co tam się działo. Tutaj kilka osób bardzo usilnie chce, żebyśmy wytłumaczyli sytuację, dlaczego były jakieś spadki na rynku. Ja pamiętam, no nie wiem dlaczego były spadki, bo może ktoś sprzedawał bitcoiny i wtedy są spadki, ale tak zupełnie poważnie mówiąc, jeżeli widzicie takie szpile, to faktycznie tak samo jak na innych giełdach u nas mamy sytuację skumulowanych procesów sprzedażowych. Czasami robią to market makerzy, czasami to robią ludzie, czasami jest to spowodowane tym, że likwidowane są pozycje loan, stąd zawsze przestrzegam przed tym, że jeżeli bierzemy pożyczkę, to z dużym marginesem, tak żeby na pewno ona nie została zlikwidowana. No a tych, którzy denerwują się takimi spadkami, to zachęcam do wystawienia zleceń zdecydowanie na przykład poniżej aktualnej ceny i wtedy będą uczestnikami takich spadków, będą mogli skorzystać na takich szpilach, bo w odróżnieniu od wielu innych giełd Kanga pozwala na wystawienie zleceń zdecydowanie poniżej aktualnej ceny, czyli jeżeli w tej chwili cena, zerkam, to jest 234 000, nie ma problemu w tym, żebyście wystawili zlecenie do order booka na przykład po cenie 160 czy 170 000 i jak będzie tego typu szpila, to wasze zlecenie się zrealizuje. Zachęcam do tego, to na pewno nie jest zły ruch, zrobienie tego typu zlecenia, jeżeli oczywiście wierzymy w to, że takie szpile będą się powtarzały. Także tutaj nie ma żadnej tajemnicy nie ma. Tak samo jak teraz mieliśmy takie wybicia do 62, 60, prawie 3000 dolarów, no były spowodowane tym, że były likwidowane pozycje short, no i one spowodowały zwiększony popyt na Bitcoina i cena, można powiedzieć, efektem kuli śnieżnej poleciała na chwilę do góry, po czym z powrotem wróciła do poziomu 60 000. No tak się dzieje na rynku, szczególnie tak rozchwianym, jaki mamy w tej chwili, tak? Tutaj dzieją się różne rzeczy, wystarczy jakiś gwałtowny ruch, który pobudza inne wydarzenia i to jest efekt kuli śnieżnej. Dla mnie to jest takie zadziwiające, że jak Bitcoin kosztował 15-17 tysięcy dolarów, to ludzie nie kupowali, a teraz jak kosztuje 50-60, to kupują. No, taka jest psychologia ludzi. Nie? Tutaj nie zawsze jesteśmy w stanie tutaj racjonalnie podejść do tematu. A historia zna przypadki szpil w dół. Przypomina mi się jedna sytuacja z około 2 lat temu, może troszkę więcej, już nie pamiętam, kiedy Bitcoin oscylował w okolicach 30-40 tysięcy dolarów. Na jednej z giełd amerykańskich nagle pojawiła się gigantyczna szpila w dół. Na giełdzie takiej, na której wszyscy zakładali, że jest wysoka płynność, okazało się, że Bitcoin spadł poniżej 10 tysięcy. Poniżej 10 tysięcy, to były sekundy, nawet mniej, ułamki sekund.
ułamek sekundy, tak bym powiedział, no ale no, ktoś na tym dużo stracił, prawdopodobnie bardzo ciężki palec, a ktoś na tym bardzo dużo zarobił, bo odbicie było natychmiastowe, w związku z czym no, te zlecenia, które ktoś tam sobie ustawił, licząc na to, że może jakimś cudem się kiedyś spełnią, no ten cud nastąpił. Tak, no to jest tutaj jakby naturalna kolej rzeczy, jeżeli mamy jakieś gwałtowne wydarzenia na rynku, rynek nie jest w stanie czasami wchłonąć dowolnej kwoty, tak, to jeżeli ktoś wystawia zlecenie sprzedaży 100 bitcoinów po market price, no to po prostu zachwieje rynkiem, nie ma tutaj innej możliwości, zresztą zachwieje tak mocno, że właśnie polikwidują się jakieś inne pozycje i to spowoduje jakieś stop lossy i tak dalej, wszystko zacznie się likwidować i w tym momencie będziemy mieli pogłębienie się tej szpili, no to jest niestety to, o czym mówiłem, że rynek bitcoina i w ogóle kryptowalut nie jest jeszcze rynkiem stabilnym i całe szczęście, bo dla nas to jest, powiedziałbym, możliwość i okazja, a nie wada. Ale kończymy już czwarty kwartał. Więc przechodzimy do konkursu. Jeszcze tylko przytoczę jeden komentarz, jeżeli mogę. Nadal myślę, że przed nami krach i BTC chwilowo tąpnie. No, może. Obserwujmy poziom 50 000, gdzie jak widzieliśmy jest szereg zleceń zakupowych. No i zachęcamy też, jeżeli oczywiście sądzi, że rynek tąpnie, to do konkursu, do którego w zasadzie już chyba powinniśmy przejść. Tak. Tłumaczę szybko zasady konkursu, tak żeby Łukasz mógł przygotować się z informacjami o wynikach. Każdy, kto umie, kto potrafi dobrze przeanalizować rynek, korzystając z różnego rodzaju narzędzi i wiedzy i jest w stanie wytypować, określić, wyznaczyć cenę Bitcoina za tydzień o godzinie 9. Zachęcamy, stań w szranki z najlepszymi i podziel się swoimi prognozami. Napisz komentarz #kwadrans z Kangą 216, a następnie podaj cenę Bitcoina na rynku Bitcoin do USDT, jaka będzie o 9 rano w przyszły wtorek, wyrażoną w dolarach, bez centów. Ta osoba, która będzie najlepsza, która będzie najbardziej precyzyjna, wygrywa tyle Kang, ile jest 10% łapek w górę pod bieżącym materiałem, czyli w tej chwili to na pewno będzie co najmniej 150 już mieliśmy. Tak, czyli co najmniej 15 tokenów KNG. Tak. Zachęcamy do wystartowania. Czy mamy zwycięzcę w tym Mamy zwycięzcę, ale jeszcze musimy nadmienić, że jeżeli zamieści się drugi komentarz, to granica błędu poszerza się do w zasadzie $100. Z 25, bo bez tego komentarza jest $25. Jeżeli mylimy się o więcej niż $25, to nie mamy zwycięzcy, ale jeżeli ktoś dał drugi komentarz, to $100. A jeżeli udostępnicie ten materiał w swoich social mediach, bierzemy tutaj pod uwagę Twittera, Instagrama, Facebooka, tak, to wtedy, jeszcze LinkedIna, to wtedy zyskacie dodatkowe 20 KNG. No i Łukaszu, jak myślisz, czy jest zwycięzca podczas tej konsolidacji? Jest? Ja myślę, że jest. No. Jest zwycięzca, który zamieścił 2 komentarze, aczkolwiek pomylił się tylko o $21, co oznacza, że już pierwszym komentarzem trafił naprawdę dobry snajper. Cena na Kandze o godzinie 9 dzisiaj wyniosła 60 953 USDT. Nasz zwycięzca prawie jak Mitch, to jest jego nick, zgłoście proszę do supportu po odbiór swojej nagrody, wytypował 60 974 i tym samym zgarnął 55 KNG. Moje gratulacje. Gratulacje, wielkie gratulacje. Tu jeszcze Tomek pisze, że zebrać parę osób, kilkadziesiąt milionów i trząść drzewem. Tak, oczywiście można tak robić, niektórzy tak próbują, czasami się udaje, nawet na rynkach tradycyjnych, a czasami nie. No i nie wiadomo do końca, co z tym zrobić. Ja wiem, że akurat w tym czasie, gdy ta była szpila, to po prostu na rynku poszło kilka bardzo mocnych informacji. Na wielu giełdach możemy zaobserwować takie gwałtowne spadki, jak zwykle polikwidowały się akurat wtedy longi, no i mieliśmy, to było chyba to podniesienie 100% w Japonii, to była ta sytuacja i poleciało. Tak. Nie tylko na Kandze taka szpila jest. No, ilość market makerów i tych osób, arbitrażystów, o tego słowa szukałem, która jest na Kandze, i to już nie są pojedyncze osoby, ich jest całkiem dużo, no ale jeżeli wszędzie się dzieją takie cuda, no to oni też mają ograniczone możliwości w tym, żeby działać, ale myślę, że warto się zainteresować tematem arbitrażu, jeżeli uważacie, że tego typu sytuacje to jest potencjalna możliwość zarobku. I tym sposobem dochodzimy do końca dzisiejszego materiału, natomiast Łukaszu, mam jeszcze jedno pytanie dla Ciebie. Czy to był pierwszy kwadrans, gdzie występował Łukasz z Łukaszem? Chyba drugi. Drugi? Tak mi się wydaje. Słuchajcie, napiszcie, czy pamiętacie, który to był kwadrans, czy występowaliśmy już z Łukaszem. My między sobą na pewno nie, tylko pytanie, czy z jakimś innym Łukaszem. Nie, z tobą występowałem.
Ze mną na no comment. Ach, to był no comment. Czyli pierwszy raz, wcześniej nie było. Także okej. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy podoba wam się duet Łukasza z Łukaszem. Jeszcze w miarę łatwo nas rozróżnić, chociażby kolorem włosów. Jeszcze przez jakiś czas. Jeszcze przez jakiś czas. I ocencie oczywiście ten materiał w skali od 1 do 6, przy czym 1 to cienko, 6 fantastycznie i wpadnijcie częściej we dwóch. Będzie nam bardzo miło za wszystkie komentarze od was. No i pozostają nam już chyba tylko okrzyki bojowe. No chyba, że chciałbyś coś jeszcze dodać. Ja chcę mój okrzyk bojowy wznieść. Bitcoin ciągle królem. Jestem tutaj bardzo stabilny. Uważam, że Bitcoin pokazuje swój potencjał. Oczywiście bycie królem zwykle oznacza, że jesteśmy bardziej stateczni i bardziej może tacy zachowawczy, ale uważam, że Bitcoin ciągle królem BCK. To nie dość, że dobrało się dwóch Łukaszy, to jeszcze w dodatku mają ten sam okrzyk bojowy. BCK, zdecydowanie. Wykresy to potwierdzają. BCK. Dziękuję bardzo, Łukaszu. Dziękuję również, Łukaszu. Do zobaczenia i zapraszamy na najbliższy no comment, który będzie w sobotę o godzinie 19. I na Kanga Trends. I Kanga Trends jest jutro. Tak. Jutro o godzinie 20. 20 zapraszamy. Warto się przygotować, obejrzeć wcześniejsze odcinki i zdobyć trochę wiedzy. Zapraszamy. Trzymajcie się. Cześć. Cześć. We are Kanga, beyond crypto.